pensais que les animaux exotiques allaient simplement être un hobby, mais ils ont complètement changé ma façon de voir la nature. J'ai toujours aimé les animaux, mais le moment où j'ai commencé à garder des animaux qui sont un peu plus exotiques, quelque chose a changé. Au début, je voulais tout simplement m'occuper de mes animaux correctement. Et puis, j'ai commencé à me demander comment leur environnement fonctionnait dans la nature. Tu te mets à apprendre sur les forêts tropicales, les déserts, les rivières, le climat et même la géographie de pays à l'autre bout du monde. Ensuite, tu découvres des espèces dont tu n'avais jamais entendu parler avant et tu passes ton temps à en apprendre davantage sur elles. Au final, les animaux exotiques ne te donnent pas uniquement envie d'en apprendre davantage sur ces espèces, ils te donnent envie de comprendre la nature dans son ensemble. Et c'est pour ça qu'adopter un animal exotique, c'est fantastique.